ještě v každém banban. To je jako V10.3, abyste nevěděli. A tuto už máme připravenou dvojku. Lebo viete, tých chapter je totálně moc. Lebo v tomto roku, čo to už natáčam, vyšla 7. Aha, a to je totálně moc častí, no tak 8 asi bude končiť. No, tak nebudu okecávat, no tak jedeme. Troška nahlasnější, aby to bylo troška scary jako. Skip. Abyste věděli, no tak to můžete aj skipnout. Celé. A neošťukávat s týmito raketickými prstami. A tu je to totálně zabugované na mobile. Ale na LC je to takto. Troška pomalé. A tuto totálně takto. To je na tom najhorší, že vy se musíte trafiť. Čo chcete zobrať, viete? To je na tom najťažšie. V tejto mobilnej hre. Aj v počítačovej. A v tabletovej. Konečne sa nám tu portol tento dron. Jako memes. Jak na to povedal, že monster? No a za chvíľu to aj bude s červenými očami. Tam to bude pekne zábava. No jeď. Tak. Ďalej. Druhé. A to čahni tam. Díky bohu, že... Ježíš, preca... Kam jedeš? Hore? Konečně. A nejeď hore. Pojď sem, opila prd. ale my jsme troška viděli na tom mobile, že tuto takto neprebehla. Vy to asi nevidíte. Len já to vidím asi. Nějaké rychlo se to. Tak, to konečně. Tato hra je troška zabugovaná. Mohli ju už troška zlepšiť na mobilnej aplikaci. Na LCDčku to nemusí už. No tak, žíš, to musíte 5krát takto, 5krát takto klikať, aby ste to zobrali, len jedinú vec. No jedi to ron. Já jsem ho ani neviděl. Tak, vajíčko naše krásné. Ber. Konečně. Tu. Totálně špatně ovládá jako. Na nějaké jsme zavodli 2. Tuto. Hej. Zober to preca. Ježiši, toto se ani skoro nedá zobrať, toto vajíčko. Ber! No konečně. Se tu nad tou jednotkou ještě musím rozčulovat. Je tu nějaký odkaz, asi už to vymazali, ten odkaz. No tak jedeme. Dělej. Prosím, nech to nebude zabugované na tom bossfightu. Tam, kde je ten obulák. Prd, jak jsem ho nasobal. To troška ale vypadá troška jako chicken nuggetka růžová. Chicken nuggetka růžová. Ježiš. No já jedu na seba. Ty zamokrená.
růžová chicken nuggetka. Ježíš, jak jsem to navolal. Jak jsem to navolal. Ježíš! Kokso, jaký double jump. Prečo každá hororovka na začátku je taká vtipná? Proč? Lebo, no jasně. 3D trailer, ale keď se toto stane, no tak je to troška zabugované, abyste nevedeli. OK, let's go. Toto je čo? Si to na YouTube nestih prečítať. Distraction ad 1. Jako act. Daj to preč zo svojich očí nalepených. Ježiš, to jak mu to hovorím zas. Ježiš. Čo šálenej ptáku, čo už budeš za chvíľu. Jeno. Ty jak sa troška hýblo. Preskoč to. Ja viem o všetkom tejto hre. Len tak to dvojka je troška hard. S tými kravotinami. Aha, lebo tam sa môžete pomýliť. Ne. Díky bohu. Nechcem pol hodiny čakať. Kvôli tejto jedinej smrti. Áno. Pol hodiny. Pol hodiny, Ježiš. Nie! Pomoc! Se nejak dostanu z toho vle. Ne? Pomoc! Niekto. Ja som sa z toho dostal, ja som PRO. Tak troška. Už by som sa skoro zabil. Áno. Jalon. To nejak troška rozčarbané. Banban. Zelený. Alebo aj môže byť modrý. Lebo on bol v Cardeno Banban tejto osmičke modrý. To bol jeho klon. Klon Banbana. Jumbo. Jumbo. Jak sú tieto postavičky animákov. Takto namenoval. Jumbo. Mamam. Mamalima. Momila mrn. A robila prd. Ten ani nemá jméno, ten prťavý. A tento Lenstorium. OK. Mramlim. Slimak maličky. Ten pazouk. To je ten maňásek. Maňásek. Ježiš, to ani není maňásek, to je monštrum robotické. Půj ty oči. Teraz se připravím. Rob! Dron zasekaný. Uciekaj! Jedź! Treskla se do huby. Ta mrtka. Smrtka. A je to taká černá bola.
Alebo v dvojke bude troška takto zamalovaná. No tak! Ježiš, tomu pol hodiny trvá. Tomu typkovi. Čo pol hodiny ručkuje, aby mohol takto pokračovať. Ďalej! Donút. Zelený. Zelený donút. Nie, ty zabukovaný dron. Tu jak som ho... Zabukovaný dron, poď sem. Zabugoň. Zabugoň. Ja nechci, ja tu chci zostať. Zostať. Ježiš. Kriste. Božu vole. A pozerajte, ja levituju. Škoda, že si nemôžu čupnúť. Som to dal? Nej, to je na to najhoršie, že tu sú tieto bariéry. Čau, Tron, sme sa rádi videli. Čau. Tron, čau. Sakra, ja som len na hladinou trošku. Kde si Jumbondius? Jak sa tam spawnul? Tá natiahnutá ruka. Čo ty, Huba? Huba, nerob! Huba, Ježiš. A ďalší diel bude... Alebo ne. Tam dneska, lebo dobie už vyšla asi 8. A tak. Alebo za nejakú hodinu, dobre.